Ndi nthawi ya nkhani pano pa Times TV ndipo muli ndi ine Mbumba Nkhoma. Koma poyamba, nayi mitu yake. Ganizo la nthambi yoyang'anira ndalama za omwe adapuma pa ntchito lowonjezera atsogoleri azipembedzo mu bodi yake ladzetsa nkhawa pakati pa ogwira ntchito mboma. ADMARC yatsimikizira Malawi kuti ili ndi chimanga chokwanira pamene dziko lino lili pa chiopsezo cha ng'amba. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonja koyamba mu FDH Premiership itagonjetsedwa ndi Goshen City Dedza Dynamos. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, ganizo la nthambi yoyang'anira ndalama za omwe adapuma pa ntchito lowonjezera atsogoleri a zipembedzo mu bodi yake ladzetsa nkhawa pakati pa ogwira ntchito m'boma. Anthu ati akuopa kuti mwina ziganizo zawo sizimveka. Mkulu watsopano wa nthambiyi, a Stain Singo, anati ganizo lowonjezera atsogoleri a zipembedzo mu bodiyi ndi njira imodzi yosinthira kayendetsedwe ka ntchito ka nthambiyi kutsatira mpungwepungwe omwe udadza pakati pa okhudza ndondomeko yogula hotela ya Amaryllis. Clever Mwale walemba lipoti ili. A Singo anati ganizo loonjezera atsogoleri a zipembedzo mu bodi ya nthambiyi likutsatira ziganizo zolakwika zomwe zinachitika pa ndondomeko yogula hotela ya Amaryllis zomwe zinabweretsa mafunso okhudza kasamalidwe ka chuma cha omwe adapuma pa ntchito. Iwo anati akufuna nthumwi zochokera m'mipingo ikuluikulu kuti zikhale nawo mu bodiyi ponena kuti zithandiza kubwenzeretsa chikhulupiliro ndi kuchita zinthu poyera. Choyamba ndikufuna kuti kukhale mabungwe aujeni azipembedzo ngati kaya ndi akatholiki, kaya ndi a CCAP, kaya ndi ma Muslim, akuluakulu akumenekoko ndi azakhale ngati ma chair a bungwe ilili and azikhala for 2 3 year term nkumapangana rotate kuti kaya akhala a CCAP chaka chino, kaya mawa akhala akatolika, kaya chaka china akhala a CCAP, a Muslim. Komatu ganizoli lautsa kale mtsutso pa yemwe akuyenera kukhala mu bodi ya nthambiyi. Gulu la atsogoleri a zipembedzo la Public Affairs Committee, PAC, lati lalandira bwino ganizoli. Yemwe amayankhulira gululi, Bishop Gilford Matonga, wati atsogoleri a zipembedzo amakhulupiriridwa ndi anthu ochuluka ndipo ali ndi kuthekera kofunsa adindo pa zinthu zosiyanasiyana, kuchita zinthu poyera komanso kubwezeretsa chikhulupiriro monga achitira mu nthambi ndi mabungwe ena a boma. Ngakhale iwowo si ndithudi ogwira ntchito m'boma, koma amagwira ntchito ndi boma pa nthawi ina iliyonse limene apemphedwa kutero. Sakhala ngati anthu andale, koma amathandizira kuti zinthu ziongoke ndipo zisonye. Ngakhale izi zili choncho, oyimira ogwira ntchito ati sakukhutitsidwa nazo. Mtsogoleri wa bungwe la Civil Servants Trade Union, a Lameck Magawa, wati ngakhale kusintha bodi ndikofunika, eni ake ndalama za thumbali sakuyenera kusiyidwa pambuyo popanga ziganizo zokhudza ndalamazi. Kodi mbusa phindu lopitira ku pension fund ndi chani? Because mbusa uja samatunga ndalama iliyonse kuzera ku pension fund. Chifukwa munthu uja siwolembedwa ndi boma, munthu uja analembedwa ku mpingo kwawoko. Ndiye ngati akuyikako mbusa, ayikekonso munthu wogwira ntchito mboma kuti athandizire usogoleri uwu komanso kuperekanso, pachizungu timati feedback, kwa eni ake a ndalama, anthu ogwira ntchito mboma. Mu ganizoli, atsogoleri a zipembedzowa akuyembekezeka kupereka upangiri ndi kugwira ntchito ndi akatswiri a zamalamulo ndi zowerengera ndalama pofuna kupewa zomwe zinachitika ndi hotela ya Amaryllis. Bungwe la Roads Fund Administration lati latolera ndalama zokwana 1.77 billion kwacha pa zipata zapamsewu za Chingeni ndi Kalinyeke pakati pa mwezi wa April ndi June chaka chino. Akuluakulu ati ndalamazi zakwera poyerekeza ndi ndalama zokwana 1.13 billion kwacha pa zimene anapeza nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Bungweli lati kukweraku kwachitika malinga ndi kukweza kwa mitengo mwezi wa January chaka chino. Jimmy Chazama ali ndi zambiri mu nkhaniyi. Mkulu woyang'anira zachuma ku Roads Fund Administration, a James Dzonzi, wati izi zikuyimira kukwera ndi maperesenti 56 kutsatira kuonjezera kwa ndalama zomwe anthu amapereka pa ma tollgate kuyambira Januwale chaka chino. Komabe iwo ati kuchuluka kwa magalimoto odutsa pamalowa kudatsika ndi maperesenti 22 poyerekeza ndi chaka chatha. Iwo ati kukwera kwa ndalama zomwe atolerazi Ndi chizindikiro choti kukwezedwa kwa msonkhowo kunali kofunikira, ndipo ati ndalama zonse zomwe zapezeka kuchokera pa matollgate a Chingeni komanso Kalinyeke zigwira ntchito yokonzanso msewu wa M1 kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Pali chinganizo choti timanga matollgate chaka chino anayi, msewu wa Mchinji, ku Gwayi, timanganso iyi ku M1 umeneko, timanganso ina ku Naluva, msewu wa Salima, komanso ina ku Nkhamenya ku M1 Road komweko. Pakanali pano, injiniya wa Roads Authority a Derek Manda wati kukonzanso msewu wa M1 ndikofunikira kuti chuma chiziyenda bwino, koma ndalama zomwe zikuyenera kugwiritsidwa ntchito zikupitirirabe kukwera, pomwe kukonzanso msewu kukufunika 1.5 biliyoni kwacha pa kilomita imodzi, pomwe kukonzanso kwathunthu kukufunikira ndalama zokwana 2.5 biliyoni kwacha. Amanda ati makontalakitala ayamba kale ntchito yokonza msewu kuyambira ku Lilongwe kupita ku Blantyre, pomwe ayamba ndi kukonza maenje asanaukonze kwathunthu. Panopa tinawuza kale kuti akwirire ma potholes kuti anthu aziyenda bwino, koma mukanthawi kochepa muonano akugwira ntchito yeniyeni imene ili kukonza mbali mwa msewu mmene munadyeka, komanso kuyika phula wanyuwani. Malo amene ali oyipa kwambiri titipulanso msewu wonse kuchita kuyambiranso mpaka kuzayika tala. Kutolera ndalama pa matollgates kunayamba mchaka cha 2021 pa Chingeni, kenaka pa Kalinyeke, ndipo kuyambira pamenepo yakhala gwero lofunikira la ndalama zogwirira ntchito zokhudza msewu wa M1. ADMARC yauza Amalawi kuti asade nkhawa ponena kuti iwonetsetsa kuti ili ndi chimanga chokwanira pamene dziko lino lili pa chiopsezo cha ng'amba. Ofalitsa nkhani ku bungweli a Teresa Chapulapula ati kampaniyi ili ndi matani oposa 22,000 achimanga pakanali pano, ndipo pakhala pali malipoti osonyeza kuti chimanga china chimene ADMARC ikusunga chinawonongeka. Koma a Chapulapula auza atolankhani kuti chimangachi sichinawole, koma kuti chinangosintha mtundu ndipo chagulitsidwa kwa alimi aziweto. Tinayankhula cha posachedwa chaka chomwe chino kunena kuti tili ndi chimanga pafupifupi matani 23,000 amene timafuna tidzigulitsa. Ndiye tinayambapo kugulitsa ndithu, ndipo tinagulitsa pafupifupi 580 metric tons ya chimanga. Komano tili mkati mogulitsa tinamva malipoti onena kuti komatu kukhoza kukhala ng'amba, ndipo kukhoza kupeza kuti kunja kuno kuli njala. Ndiye tikumagulitsa mosamalitsa, cholinga choti ngati ADMARC tikhale ndi chimanga chokwanira kuti anthu akachifuna, kukakhala kuti kunjaku chimanga kulibe, anthu akabwera ku msika wa ADMARC azitha kuchipeza chimanga chija mosavuta. Ngati ADMARC timapanga timachipanga fumigate, kuchikonza chimanga pa miyezi 3 ina iliyonse. Ndi mmene timakonza pakatipa tinapezeka kunena kuti chimanga china chinaziya, osati kuola, sichinaole chimanga koma kuziya. Ndiye chifukwa chinaziya chimanga chija sitikanachisiya kuti tichigulitse, chimene chinali chimanga chimene tinachigula mchaka cha 2024 2025. Ndiye titachiona tinachisiyanitsa ndi chimanga china chimene chili chabwino. Titachichotsa tinapeza ogula amene amapanga zakudya za ziweto, ndipo chimanga chonse chokwana 79 metric tons chagudwa. Panonso palibe chimanga, chomwe tatsala nacho ndi chabwino chokhachokha. Mkulu woona zokonzekera ngozi ku nthambi ya DoDMA a Charles Matabwa wachenjeza anthu amene abwera kuchokera ku mdziko la South Africa kuti asazabwererenso dzikolo pakadali pano. Amatabwa ayankhula izi kumwanza pamene bungwe la Malawi Red Cross Society limapereka ndalama za transport komanso thandizo lina kwa anthu omwe afika kuchoka ku South Africa. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Amatabwa ati ndi okondwa kulandira nzika za dziko lino, koma achenjeza kuti kubwereranso ku South Africa pakadali pano si ganizo labwino. Tikupereka uphungu wakuti adikire kaye kuno ku Malawi. Boma lawalandira ndipo pakhala mapulogalamu ambiri okuti aone pogwira ndi kukhazikika muno mdziko la Malawi. Mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Society Achifundo Kalulu ati anthu okwana 4100 Akuyembekezeka kulandira transport ndi mathandizo ena kuchokera ku 730 million kwacha yomwe yachokera ku International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies. Takuyamba ntchito imeneyi imene tikuwagawira anzathu ndalama zoti abwererere makomo malingana ndi ndalama za transport, monga mmene ilili ndondomeko ya boma. Tikugawa ndalama moti pano tikuwapatsa anthu amene ochokera kumpoto kwa dziko lino akumapatsidwa 150, apo chigawo chapakati 100, amene aku chigawo chakumwera 70,000. Mmodzi mwa anthu omwe angofika kumene, Aisha Saineti, ati ndi othokoza kulandira transport yomwe ikawafikitse kwawo ku Mangochi. Anthu ochuluka a m'mayiko ena akuthawa nkhanza zomwe anthu a dziko la South Africa akuchitira nzika zobwera. Nduna yoona zamphamvu a Jean Mathanga yalangiza kampani ya ESCOM kuti iwunikirenso ntchito zake. Amathanga ati iyi ndi njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za kampaniyi. Iwo ananena izi pamene amakhazikitsa malo osungira mphamvu za magetsi zokwana 20 megawatts ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba akufotokoza. Amathanga ati ESCOM ikuyenera kuwunika madandaulo a anthu okhudza kuchedwa kulumikiza makasitomala atsopano ku magetsi, komanso kuchedwa kuthana ndi madandaulo akufunika kukonza mavuto amagetsi m'madera a anthu. Pali ma gaps angapo amene ali mu ESCOM. Mbali yoyambirira ndi nkhani yoti ma customers akamapanga report ma faults, apeza kuti kuna ESCOM ikutenga nthawi isinapange respond to ma fault aja. As a result, ma customers akhala kudandaula kwambiri kunena kuti sakuthandizidwa moyenera. Komanso pomapezeka kuti mwina ena akupanga apply, tipatseni magetsi, ndi adikirira nthawi mwina mpaka na mpaka chaka chimene asinalandire magetsi. Ndeno mauza ESCOM kunena kuti yafika nthawi tsopano kuti samangokhala kumangokamba kumangokamba kuti tisintha tisintha, but it's time now kunena kuti tipange improve. Iwo awuzanso ESCOM kuti ionetsetse kuti nkhokwe yosungiramo magetsi yomwe ayikhazikitsayi yathandizira kupititsa patsogolo ntchito yogawa magetsi kwa anthu. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Global Energy Alliance for People and Planet, a Carol Koch, omwe bungwe lawo lathandiza ntchito za nkhokwe yosungiramo magetsi ndi ndalama zokwana 20 million US dollars, ati bungweli lathandizira kukhazikitsa malo apadera opititsa patsogolo ntchito ya nkhokwe yosungira magetsi ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Mmodzi wa akuluakulu a bodi ya ESCOM, a Wilford Sabola, alimbikitsa anthu mdziko muno kuti agwirane manja ndi ESCOM polimbana ndi mchitidwe wosakaza katundu wa ESCOM, ponena kuti mchitidwe wotere ukulowetsa pansi ntchito za kampani. Pamwambowu, ESCOM yasayinira mgwirizano ogwira ntchito limodzi ndi Global Energy Alliance for People and Planet pofuna kulimbikitsa ubale pakati pa magulu awiriwa. Nduna ya maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko chakumudzi, a Ben Phiri, yati boma lichilimika pa ntchito yomanga misika pofuna kutukula ntchito za ulimi ndi malonda. Ndunayi yanena izi m'boma la Nkhata Bay pamene imakhazikitsa ntchito yomanga msika wa Mkondezi omwe uli pa ndondomeko ya TRADE. Fales Nthambo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Aphiri anati msika wa makonowu uthandizira alimi komanso ochita malonda osiyanasiyana kupeza misika mosavuta yomwe azigulitsako zinthu zawo, komanso kuti anthu ena apeza ntchito zomwe zingathandizire kutukula miyoyo ya anthu osiyanasiyana pachuma. Ikhala ikulimbikitsa alimi, chifukwa ngati alimi adzigwira ntchito koma nkusawapatsa pamene adzikumanira pabwino popanga business, ndiye kuti zasokonekera. Namba 3, ziyathandizira kuti malo abwino komanso iwowo athe kuphunzira kumayika katundu wawo mwa quality yabwino, ndi cholinga chokuti kuti adzitha kugulitsa pa mtengo oyenerera. Mkulu woyang'anira pulogalamu ya TRADE ku unduna wa zamaboma ang'ono, a Babla Mtapasa, anati msikawu upereka mwayi kwa alimi kuti azigulitsa katundu wawo mosavuta Makamaka alimi omwe amapanga uchi m'boma la Nkhata Bay. Pali alimi ena oti atha kukhala ndi ming'oma yopitirira 100, koma pamene akupanga produce peza zoti akupanga produce mwina 50 metric tons. Koma ifeyo pamene tikugwira nayo ntchito panopa, alimi amene atachotsa pa 50 metric tons to 500 metric tons, pamene tikuyembekezanso kuti pamene tikupitira nawonso patsogolo, pamene akukula alimi amenewa ndi kuwapasa anthu okuti awagule komanso kuwapanga link kumisika kuti production yawo ikule ndithu, ifike even 1000 metric tons pamene akukolola pa ming'oma yawo imene ayika. Bwana mkubwa wa boma la Nkhata Bay, David Gondwe, anati ntchitoyi ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za ulimi komanso kukweza miyoyo ya anthu osiyanasiyana pachuma. Awawa alimiwa sazayendanso maulendo atali ayi, azizangogulitsa momwemo, chifukwa msikawo mukati muone design yake ili ndi warehouse yayikulu, ndiye zinthu zambiri zidzasungidwa pompano, anthu nkumatani, nkumabwera kuzaoda zina, nkumagulitsa pompano. Ndiye zinthu izizi zipititsa patsogolo kwambiri miyoyo ya anthu kunoko, zintchito komanso chitukuko. Ntchito yomanga malo azamalonda Mkondezi Rural Growth Center, yomwe ndi ya ndalama zokwana 6.8 biliyoni kwacha, ikuyembekezeka kutha m'miyezi 12. Mukuonerabe nkhani pano pa Times TV. Tibweranso pakatha mauthengawo. Government employees, need money for your school fees, business, farming, home improvement, or personal needs? Worry no more. Malawi Enterprise Development Fund Limited, MEDIF, has the perfect solution for you with the GOM loan product. Get loans starting from 100,000 kwacha, with bigger amounts available depending on your affordability. Enjoy flexible repayment periods from 6 months up to 60 months. Applying is easy. Just bring your national ID, application letter, employer reference letter duly stamped, employment number, and your latest payslip, which is optional. Fast, simple, convenient. Call our Medif call center now on 4295 for more information. Medif, empowering Malawians economically. Terms and conditions apply. Mukuonera zindi nkhani pano pa Times TV. Akonzi amwambo wa chikhalidwe wa Umthetho ati apeza ndalama zokwana pafupifupi 50 million kudzera mu mwambo wa mgonero wa gala Mbelwa Night. Mwambowu unachitikira pa hotela ya Capital ku Lilongwe Lachisanu madzulo. Mwambowu unali womaliza pa ntchito yosaka ndalama zokwana 320 million kwacha zothandizira ntchito yokonzekera mwambo wa Umthetho wa chaka chino. Jimmy Chazama ali ndi zambiri mu ripoti ili. Wapampando wa mwambo wa Umthetho a Charles Zimba wati kampeni yotolera ndalama siyongofuna kusonkhanitsa ndalama zokha, koma kulimbikitsanso chikhalidwe. Azimba ati mikumano yomwe inachitika ku Mzuzu, Blantyre ndi Lilongwe posachedwapa, komanso thandizo kuchoka ku makampani ndi mabanki, zapangitsa kuti komiti yokonza mwambowu ikwaniritse cholinga cha ndalama zokwana 320 miliyoni kwacha. Ngati mungakumbukire, ife imene timapangira miyambo yathu iyi yotolera ndalamayi, tikumakhala kuti tikubweretsa ma culture zonse malo amodzi. Mukumbukira kuti ku Blantyre amene anali guest of honor anali Paramount Chief Kaduya, and cholinga cha Inkosi Yamakosi Mbelwa the fifth ndichonena kuti ma cultures onse, mitundu yonse, zikhalidwe zonse tizibwera pamodzi ngati Amalawi. Choncho tikunena kuti bwerani kumthetho, musatengere kuti ndinu Angoni akumzimba. Ngati muli Mmalawi kapena amene muli okhuzidwa kapena amene mukufuna mukaone, tikumemani kuti mubwere ku hora. Mmodzi wa anthu omwe anayitanidwa ku mwambowu, atadikira Mafubja, wati mwambo wa Umthetho umabweretsa anthu pamodzi osiyanasiyana, ndipo iwo alimbikitsa achinyamata kuti apite ku mwambo wa Umthetho wa chaka chino. Ine malangizo anga kwa achinyamata anzanga ndoti kumthetho tonse tipite, tipite ku chigulu, tipite ku maunyinji, cholinga kuti kumeneko tikathe kuphunzira chikhalidwe chabwino, chikhalidwe cha makolo, osati zikhalidwe zomwe tikupanga mtawuni muno. Komanso tisa chomwe ndifuna kuti achinyamata ambiri tikakhale kumeneko, tikamakhala kuti kuli chinthu, let's say there's a social event, ndiye kumeneko timathamangira kuti kumeneko. Kumwambo otolera ndalamawu, Anthu osiyanasiyana anavala zovala zachikhalidwe chachingoni, mbali inayi akusangalatsidwa ndi nyimbo zachikhalidwe. Mwambo wa umthetho udzachitika kuyambira pa 5 mpaka pa 8 August pa phiri la Hola m'boma la Mzimba. Mu nkhani zamasewero, Dedza igonjetsa FCB. Dedza igonjetsa FCB Nyasa Big Bullets mu FDH Premiership ndi chigoli chimodzi kwa du. Uku ndi kugonja koyamba kwa timu ya Bullets mu mpikisano wa FDH Bank Premiership chaka chino. Marco Chiwaya anagoletsa chigoli chokhacho gawo loyamba la masewerowa litatsala pang'ono kutha. Mu masewero ena, Blue Eagles yachinya Red Lions 3-2, pamene Chitipa United yagonjetsa Ekhaya 1-0. Civil Service United yagonja pakhomo 1-0 kwa timu ya Moyale Barracks. Ndipo izi ndi zimene wachiwiri kwa mphunzitsi wa Bullets, Heston Munthali, anafotokoza. Onati tagonja result imene sitinayembekezere. Tikanena za mkati mu mmenyedwe ake, timakhala ngati mwina tikukakamizidwa kuti timenye mpira, ngati kuti anyamatawa matupi akulemera, komabe sitinamenye pagolo, kusonyeza kuti nkovuta kuti tipambane ngati sitinamenya pagolo. Ndikulira kuti lero lonse tinapereke mpira uno lonse kuti tikhoza kupeza chigoli, chifukwa kuti timamenya mpirawo opanda nawo cholinga nawo. Timati tikafika kugolo kuchaku timafulumira opanga ziganizo zathu zimene zinali zosayenera ya. Komabe popeza ni mpira, tichivomereze, timagwira mbali ina komanso mbali inaso sinatani, yavutanso mbali ina. Komabe tichivomerezeni kuti taluza game, sinamenye bwino. Talimbikitsa kuno kuti chigoli chachotani, fanira kuti sizoona kuno kuti game imene inalili yadedza chonchi nkuluza. Ndiona kuti nchinthu chopweteka kwambiri, komanso maplayers onso nawo akuyenera kuti aziganizira kwambiri kuno kuti si game yoti tinakaluzayi, zimene kuti ife tizikepo toka. Popanda ifeyo toka palibe chimene chingachitike. Tikuyenera kuti tilimbikire kwambiri. Naye mphunzitsi wa Dedza, Luka Milanzi, anayankhula motere. Ya, tapambanadi. Choyambirira tingoyamikira nyamata because last week tinaluza ndi Chitipa, nde tinazusa nyamata kuti zimene zasapita, tiyang'ane game imene ibwera pasogolo. That's why nyamata achitenga kuchigwiritsa ntchito tsiku lalero. Ya, maplan athu ndionena kuti ikamatha first round, at least we need to be there mkatikati mwa chani, mwa top 10. That's why anyamata alimbikisa kunena kuti magame enayo onse amene akubwera tiyetenge game by game, kunena kuti magame maujeni ma tipezeke chani, tizoze top 10 ikamatha first round. Masewero apachaka olimbitsa makamaka thupi pakati pa ogwira ntchito msukulu za ukachenjede za boma mdziko muno ayamba mu mzinda wa Blantyre. Masewerowa achitika makamaka kwa masiku 2, kuyambira Loweruka mpaka na la Mulungu. Lachisanu, kampani ya Nico inapereka ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha zothandizira masewerowa. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kuli mkoke pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology, MUST, pamene ogwira ntchito msukulu za ukachenjede zaboma mdziko muno akulimbirana ukatswiri pa masewero osiyanasiyana. Masewerowa akonza ndi abungwe la Public Universities Staff Sports Association, PUSAM, kuyambira Lachisanu mpaka la Mulungu lino, ndi cholinga chopereka mpata kuti ogwira ntchito msukuluzo achezerane komanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pawo. Mtsogoleri wa bungwe loona za masewero pa sukulu ya ukachenjede ya MUST, a Thompson Msisya, wauza Times Lachisanu kuti iwo akonzekera kugwiritsa ntchito 30 miliyoni kwacha polandira anzawo ochokera mu sukulu zina pa masewerowa. Iwo amayankhula pamene amalandira thandizo la 10 miliyoni kwacha kuchokera ku kampani za One Nico Group. Chilichonse chokhuzana kuti anthu akamve kukoma kunena kuti apa pali masewera olimbitsa thupi zili m'malo mwake, zachitika. Ndiye kuti izi zikatheke, zachitika chifukwa cha abale athu a Nico. Amenewa anabwera ndithu kuzatigwira mkono ndi ndalama yokwana 10 miliyoni. Ndalama imeneyi ifeyo a MUST itithangatira kwambiri kuti anzathu akathe kumva kunena kuti nawo afika pa nyumba pawo. Kumene kuli ku MUST. Mawu ake, mmodzi wa akuluakulu ku Nico Life Insurance Company, Achimwemwe Kanyenda, wati kuthandizira pa chitukuko cha zamasewero mdziko muno ndi mbali imodzi ya ntchito zawo. Akanyenda ati kampani za One Nico Group ndi zodzipereka kupitiriza kuthandizira ntchito za chitukuko mdziko muno. Anthu ogwira ntchito ku sukulu za Malawi University of Business and Applied Sciences, MUBAS, Mzuzu University, MZUNI, Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, LUANAR, University of Malawi, UNIMA, komanso Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, ali pabwalo kuchita nawo masewerowa. Chaka chino masewerowa akhazikika polimbikitsa umodzi, thanzi komanso kuchita bwino mu sukulu za ukachenjede zaboma. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Ganizo la nthambi yoyang'anira ndalama za omwe adapuma pa ntchito lowonjezera atsogoleri a zipembedzo mu bodi yake ladzetsa nkhawa pakati pa ogwira ntchito mboma. ADMARC yatsimikizira Malawi kuti ili ndi chimanga chokwanira pamene dziko lino lili pa chiopsezo cha ng'amba. Mu nkhani zamasewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonja koyamba mu FDH Premiership itagonjetsedwa ndi Goshen City Dedza Dynamos. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times360Malawi, komanso polembetsa ntchito 1895 poimba *1895#. Munali ndine Mbumba Nkhoma. Madzulo abwino.